lungsod. Huwag tawag sa Ginoong Diyos ang panagalit, upahiran ang mga luha, o papaso niya ang kaulaw sa iyang katawan. Mauki ang sulti sa Ginoo. Salamat. Ikaingoy atong adlaw, siya mao ang atong Diyos sa atong gilauman na maong luwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo ay akong kahayag, ug ang akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisan, ang Ginoo mao'y dalampana sa akong kinabuhi. Kinsa ba may akong kahadlukan, Ang Ginoo ay akong kahayag, ug ang akong kaluwasan. usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasud-ong ako sa kailubog sa Ginoo, ug makapangalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao akong kahayag, ug ang kaluwasan. Pagkalinghogi o Ginoo, ang tingog sa akong pagsangkit. Kaluy ako, tubaga ako. Ang imong presensya o Ginoo, akong gipangita. Ayaw tago ang imong naong kanako. Ang Ginoo mao akong kahayag, ug ang akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlo. Ang Ginoo pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao akong kahayag, ug ang akong kaluwasan. Pulong mo, O Ginoo, maglig-on unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo manakan niyo. Asa kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ayaw ikaw ni Karunya. Si Marta, ingon kang Hesus, kung dili ka pa lamang Ginoo, iliun ka mamatay ang akong igsuon. Iliun ako na sayod nga sa unsa imong pangayoon. Hatag sa Dios. Hesus, ingon kanila. Mabanaw ang imong igsuon sa mitubag. Nakalo ako nga mabanaw siya
katapusang adlaw. Jesus ingon kaniya, ako ang pagkapanhaw ug ang kinabuhi. Ang agtukan nako sa tuod mamatay, mabuhi. Ang kanang nabuhi, o agtukan nako, di kayo mamatay. Ito makanini, at sa mitubag, o Ginoo, ito akong ikaw ang Mesiyas, anak sa Diyos, amuani sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tao Kristo. Ayong gabi. Kami ibuti. Ang ito. Aron ay katapusan. Pagkinat. Kung sa vida pa, last for slow. Pero kung non-championship ang doon. Kung dua, liga. Doon, kamatayon. Kita pamahagi na kahit panahon, makasimba, makaampo, kaya sa matagtungod, no? Mainahan o asawa, no? Mga anak, mga apo. Pero sa kamatayon, ang itawag ko, mahimong clan reunion, no? Mga suon, mga kaliwat, kalinti, higala. Ano yung magsuon, makasinapot, no? Ang gayon, taon paghimo, tayo pamaagi, o kung sa may buhaton, sa paglubong, kaya paglubong, umasa kinabuhi. Sumuot ka, no? Makamutan. Tungod kay namatay ito ang hasa kinabuhi. Sa edad ni, sa mga no? Isa din, taasan na, no? Kaya na siya unos, no? Dahil siya nahimo. Taon, nasakit siya, no? Dahil sakit sa pagkawas. No? Gusto pa kayo na masakit kung tayo. Kung